Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemuan pulang lawan ulun, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Apa habar pian hari ini? Mudah-mudahan selalu sehat, selalu berbahagia, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga dikabulkan segala hajat pian seberataan di tahun inilah. Mudah-mudahan apa yang pian handaki bisa kabul tahun ini. Nang garing, mudahan lakas sehat. Nang balum begawi, mudahan lakas dapat gawian lawan bausaha sorang. Nang balum menikah, mudah-mudahan segera dapat jodoh dan calonnya dan segera menikah sebelum bulan puasa. Jadi bisa puasa bareng dengan istri atau suami tercinta. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hari ini ulun handak mambawai buhan pian bejalanan bakuliling-kuliling aja. Kenapa jadi ulun handak bawa bakuliling? Karena di sore hari ini kada hujan. Karena di Banjarmasin beberapa waktu ini aur hujan aja. Jadi pas ini kada tapi kada hujan, jalanan karing nyata. Jadi ulun handak bakuliling-kuliling sedikit. Mulai Jalan Jati kena sampai ke Kampung Melayu. Nah, kena kita jalan ke apa nih, ke Kampung Sasirangan, habis itu tambusnya ke apa tuh, ke Kampung Biru. Nah, habis itu sampainya ke lewat anu kita, rumah makan Lontong Orari. Nah, nang suah makan di situlah bahabar, nang balum bahabar. Amun kita makanan di situ apabila ya kalau jumpa anu, jumpa kopdar kah jar urang, nah, kopdar bubuhan subscriber dan penontonnya Banjarmasin Channel. Amunnya handak di Lontong Orari ya kalau, nah, siapa tahu kita diberi diskon buhan Lontong Orari. Ayolah, nih kita nah ada di simpang empat Jalan Pasar Antasari atau Jalan Jati tadi. Ini kita lewat handak naik ke jembatan Antasari lah. Jadi ini adalah pertokoan yang sebelah kiri ini, di sebelah kanan ini adalah bangunan bersejarah, yaitu Mitra Plaza, yang dimana waktu tahun 98 itu yang terjadi kerusuhan, banyak banar kekawalan kula buhan kita yang hilang dan meninggal di sinilah. Jadi Jumat Kelabu itu, nah, di hari Jumat, mudah-mudahan semuanya dalam di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala seberataan lah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kita lanjutkan perjalanannya. Di sebelah kiri ada hotel yang view-nya itu langsung ke Sungai Martapura. Lawan sekarang ada siringnya, bagus banar pian munnya handak situ. Jadi kawa santai-santai boleh aja di situ. Parkir di dalam di hotel di situ, di wadah parkirnya. Nah, kita naik jembatan Antasari lah, sebelah kiri, sebelah kanan ini pasar. Ada Pasar Sudimampir nang banyak bejual kain-kain, ada Pasar Harum Manis, ada Pasar Lima ke dalam situ, han, banyak pasarnya. Ada toko roti yang paling terkenal bahari, belum ada toko roti di Banjar, sidin pang saurangan, nah, toko roti Minseng. Amun urang bahari tahu banar tuh sejarahnya. Sampai wahini masih beroperasi, han. Kira-kira udah puluhan tahun dah tuh, luar biasa banar rotinya. Selalu eksis dan masih rasanya mantap. Oke, kita lanjutkan perjalanannya. Check it out. Nah, ini kita melewati Mahligai Pancasila, rumahnya Dinas Gubernur lawan Wakil Gubernur Kalimantan Selatan. Ini kita ada di bundaran, apa namanya ini, bundaran Bipos. Jalan Musampa, ya lah, jadi kita belok kanan, kita lewati Siring 0 kilometer lah. Kenapa jadi rancak situ? Karena situ rami buhannya, jadi ulun lewat situ. Anak ulun ketuju lewat situ. Nah, di sebelah kanan nih nah lah nang beisi anak halus, nang ketuju masih bermainan tuh. Nah, daripada main odong-odong ja nang berputar halus, baik pian bawa ke Taman Edukasi Lantas nih nah. Di situ ada kereta api, ganal kereta apinya, nang tuha kawa bebuat. Biayanya gratis ja, sukarela aja memberinya. Pian handak dua kali putar kah, tiga kali kah, kada apa-apa. Nah, di situ habis tu ada junggatannya, junggitannya, ada ayunannya. Macam-macam situ mainannya banyak, handak main sepeda air ada, bebek-bebekannya di danauannya tuh ha. Baik pian bawa ke situ sore, bukanya tuh sore dari hari Sabtu kalau kada salah sampai hari Minggu sore. Parkir aja bayarnya 3.000. Nah, itu aja. Belanjaan banyak jua di situ amun handak, amun misalnya haus kah, lapar kah, ada aja nang bejual Pop Mie. Nah, ini kita sudah di Siring. Nah, di muka Kodim. Nah, rami banar lah Siring 0 kilometer lo, bungas banar ini. Sagan befotoan bagus, sagan santai-santai oke, sagan olahraga oke jua. Nah, itu ada videonya sudah ulun ulahkan tadi, baik taman edukasi maupun tempat favorit olahraganya orang Banjar. Nah, di sini ada videonya kan, ulun andak linknya di kolom deskripsi lah. Jadi pian mun handak melihat, pian klik aja. Nah, ini bekas kantor gubernur bahari lah, sebelah kiri nih. Sekarang sagan maandak bis aja lawan apa sisanya di dalam tuh kada tahu, kada usah masuk ulun. Nah, untuk Monasnya Banjarmasin ini kada tuntung-tuntung lagi, kada tahu kenapa, habis kah dananya atau kaya apa kah. Sayang banar nah, hadang-hadang sudah taman handak meliput, ya kada tuntung-tuntung. Ayu ha, kada apa-apa ya lah. Mudah-mudahan lakas aja tuntung, nyaman jadi tempat, satu tempat lagi untuk orang warga Banjarmasin tuh apa jarang, berrekreasi, bersantai-santai lawan keluarga ya lah. Nah, itu. Nah, ini kalau malam lawan siang kada balum. Amun malam di sini ada wisata nasi kuning. Nah, jadi bila buhan pian malam kelapar lah, atau sampai subuh nih, bukanya sampai subuh. Nasi kuning di situ ada macam-macam. Iwak masak habang, ada iwak haruan, dendeng, hintalu, ah, banyak aja. Kita naik ke jembatan Pasar Lama, belok kanan lah. Habis itu kita turun ke Kampung Sasirangan, lanjut ke Kampung Biru, tarus sampai ke rumah makan Lontong Orari. Ulun kada singgah, lalu aja. Kita di atas jembatan lah. Ayu ha, pian saksikan aja videonya tarus. Di sini ulun handak mohon diri jua sekalian. Jadi kalau ada salah kata, minta maaf, minta halal, minta redho, minta ikhlasnya seikhlasnya. Jangan lupa jua sagan buhan pian untuk like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Picik loncengnya biar pian dapat notifikasi setiap ada pembaruan atau video-video ulun yang hanyar lah. Ayu ha. Akhir kata ulun ucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.